John Sutkipana Thupha, bung 20. Jesu thodoh kit. Chang 1. Chuin hapta ni masa ni jingin kho athim nalaiyin Mariam Magdalene chu lhana chun agachen ahile, song chu lhana kona tahdohsa aum agamui. Chang 2. Hiche chun amanu Simon Peter le seijui dang Jesun angailut henga chun alhaijalin ajah lhona, Pakai chu lhana konin apomang tauve, chule hoiya alupsah u kahepouve, ati. Chang 3. Hiche jeh chun Peter achedoh in, seijui dangpa jong chu ahilhonin, lhan lama chu ache lhone. Chang 4. Chuin thakhat in alhai lhonin ahile, seijui dang chun Peter akhelin, lhan phung chu alhung masatai. Chang 5. Chuin akunin asung agavet le tupat pon nem ho um chu amun, ahivangin asunga alutpoi. Chang 6. Simon Peter jong hiche chun anungnunga ahungin, chuin lhan sunga chun aluttai. Chuin tupat pon nem ho aum chule, chang 7, alu chunga um ultheh pon chu tupat pon nem ho chutoh umtha louva, akijel a atuma ana um agamun ahi. Chang 8. Chuta chun seijui dang lhan phung lhung masa jopa jong chu alutin amun atahsan tai. Chang 9. Ajeh iham itile athi a kona thoudoh kit ding tia asei Pathen lekhabua thu chu ahet lou lai u ahi. Chang 10. Chutichun aseijui teni chu a-in lam gela ache mang lhon tan ahi. Jesu Magdalene Mariam henga akilah. 11. Mariam vang chu lhan pama chun adingin akap kapin, akapum chun akunin lhan sung chu agaven ahile, 12. Abana bang vantil ni Jesu lung alupsah nauva chu khat alulhuna atouva, khat akeng todop a atou amui. 13. Chuin amani chun ajah a, Numei, ibola nakap ham? ati lhonin ahile, aman ajah lhona, Ajeh chu ka Pakai apomangun, hoiya akoi u kahepoi, ati. 14. Chutia ati jou chun akinung heijin ahile, Jesu adin amun, Jesu ahi chu ahepoi. 15. Jesun ajah a, Numei, ibola nakap ham? Koiham nahol? atile, amanun honbol chun angaiton ajah a, Pu, hikoma kona napohdoh ahile, hoiya nakoiyem seijin, pomang ing kate, ati. 16. Jesun ajah a, Mariam, ati. Amanu akiheijin Hebrew paovin ajah a, Rabboni, ati. Hichu houhil tina ahi. 17. Jesun ajah a, Neitongkha hih in. Ijeh inem itile keima Pa henga chun kakaltou hih laije. Ahin chenlang kasopi ho jah a gaseijin, Ka Pa, nangho Pa, ka Pathen, nangho Pathen henga kakaltouve, ati. 18. Mariam Magdalene chu achen aseijui ho jah a chun, Pakai chu kamutai, ati. Chule ajah a hiche thu asei jong chu agaseiye. Jesu aseijuite henga akilah. 19. Chuche hapta kipat ni nilhah chun aseijuite chu Juda ho gina kot kikha khuma um ahiuvin, Jesu ahungin alah uva ahung dingin ajah uva, Nachung uva lungmon umhen, ati. 20. Aman hiche chu asei jouvin, amaho chu akhut le ana avetsah tan ahi. Hiche chun Pakai amu chu seijuite chu akipah lheh jengun ahi. 21. Hijeh chun Jesun ajah uva, Nachung uva lungmon umhen. Pan keima eisol banga, keiman nangho kasol nahiuve, ati. 22. Chuin aman hiche chu asei jouvin amaho chu ahu alhakhumin, Lhagao Theng changun. 23. Koi hile achonsetna suhbei u chu kisubei a ahi, achonsetna umsah u chu kiumsah ahi, ati. Thomas tahsanlal. 24. 12 lah a khat Thomas Diduma atiu vang chu Jesu hunga chu amaho lah a umlou ahi. 25. Hiche chun seijui dangho chun ajah a, Keihon Pakai chu kamu tauve, atiuvin ahi. Ahivangin aman ajah uva, Akhutphang thingkil maha kamu a, kakhut junga kakhoi a, ana kakhutna katham lousen tahsan ponge, ati. 26. Chuin niget jouman seijuite insunga aumpet tauvin, hia chu Thomas jong ahiuvin, kot kikhah sohkeiya ahin. Jesu ahung kit in alah uva ahung dingin, Nachung uva lungmon umhen, ati. 27. Chutah in Thomas jah a, Nakhut jungin hin khoijin, kakhut teni hi ven, nakhut hin lhangin lang kana thamin, chule gingcha lal louvin tahsanin, ati. 28. Thomas chun adonbut in ajah a, Ka Pakai le ka Pathen, ati. 29. Jesun ajah a, Neimu jeh a natahsan ahi, mulouva tahsan ho anunnom ui, ati. John in hiche lekhabu asutlo. 30. Hiti tah a chu Jesun aseijuite angsunga melchihna kidangdang tamtah abol ahin, hitiho chu hiche lekhabu sunga hin akisun poi. 31. Jesu chu Pathen Chapa Christa ahi chu natahsan uva, natahsan vang uva ama mina hinna nanei thei ding uva, hichengse hi kisuna ahibouve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.